Prime Review presenting Outlander hariba movie sina horpada hanglaba tiyadagi spaceship ama kaiduna Prithivigi lemai laiba paglaba ising imaida tasalami spaceship adudagi miyoy ani thoroglami miyoy amagi mamingna Kenan koromi adubu atopa miyoy amasti sirami mahangna matau karama siribna haibati Morbin haina khangnaba jamna sathiraba samana harkimna orami matam masida makhoi spaceship adudagi tahoba michil lamana hell hai lauduna lerami hairi michil asibu Kenan khunduna on taw matam adudadi mahangna jawli mahamasi Prithividi hairaglami adugi sumatakta nahanga leiriba mahamasi Luka haina khangnaba mahamaduduni hairaglami masig matungda Kenan na makhoi spaceship adu jawpa nongmay amu paiduna Morbin hariba dragon adu hanabagi laglami mahangna sum lakpada jum kya amabu Morbin hariba dragon ma masaduna loina tugairun lerami adubu ikhang khanguduna tanja asida Wolfred haina khangnaba ningthaugi machanu pa amana mahakpu Muhammadudagi faduna makhoigi lefam aduda pudun laglami hariba Muhammasida jum amagi manungda ningthau amana mahakki machanu pi sibu Wolfred hariba ningthaugi machanu pa aduga lohonabagi damak hairami adu matam asidadi mahakki machanu pinadi yaramde amusu mahakki mapan mangona sumna hairami ichanupi haujit ai hanure aina sidringaida nangi maham chaba ma thamningbagi ni hairami matam asidadi Wolfred haiba nupa asina ningthau asig manakta laktuna aina ngasi jangan chatlu matam aduda Gunner hariba fattaba ningthaugi machanu pa adugi makhoi jumsing adu loina thugai kare hairami adugi sumathakta aina maham adudagi mi amu phaduna lai hairami adudagi Wolfred na Kenan da nangi naming kari kawi karadagi lakpuna hanglami adugi sumathakta nangna jangan aduda kaidokduna leram libno hanglami Wolfred ki wahida tabda Kenan na aina jangal adu leram liba adu Morbin hariba fattaba degol adu bu hanabagi laklibani adugi sumathakta aigi ming Kenan kawi hairami Wolfred chakra matungda Kenan na maki mamangda maigi manungda jotlama sanu lerami hariba jotla sib lokthaduna maki makhut punjanun thamliba sibu kakthalami hariba tanja asidadi ningthau adugi machanupi Priya hariba nupi asina hidak poraktuna maki anaba sing adu laying birami adubu ikhang khangogduna ningthau adugi machanupi Priya asina Kenan gi makhut na thokla habase khanglakpana maram oibana makhoi maham adu khut thongnarami adubu Kenan na makhoi sing asibu maithiba piramduna yum adudagi thoraklami hariba numit asigi numidang asida maham asi leiriba guard sing asina Gunner hariba ningthau adugi machanupa adubu lakane haina ngaklami adubu matam asidadi Kenan na makhoi leri maham asida Morbin hariba fattaba degol adubu lakani khangman maram oibana mahangnadi degol asibu hanabagidam thoraklami adubu ikhang khangogduna maham asida Morbin hariba degol asibu laktuna maham asi leiriba miyoi sing asibu mathang halami tanja asida Kenan na Morbin asibu halaga hain taw matam asidadi Wolfred ki team asina Kenan asi nathokduna cheng kidore haina khanduna mahakpudi fajalami tanja asida mo Kenan na mahaki nupi amadi machanupa adubu fadraba Morbin na harkibagi wakholon amau ningchanglami masigi matungda Priya gi mapa ningthau oriba amadi Wolfred makhoi me amasina Morbin hariba dragon asibu hanabagi damak jangan chatnabagi toromi matam masidadi Kenan gi makhul asibu punsinbirami makhoina jangan jaro matungda Priya gi mapa na makhoi me amasida sumna hairami aikhoi gi team asi team mani thoktuna tonga hamda chatuna Morbin hariba dragon adubu thisi hairami makhoina sum dragon asibu thirak matam asidadi phanglamde adubu nakal amoromdana Kenan amadi Wolfred na paklab ipak amagi mamangda leiringa matam asida Kenan na Wolfred da asumna hairami fattaba Morbin hariba dragon adu maham asida sungchoi sodana lei hairami tanja asidadi Priya gi mapana lehoriba nakal aduromda mi amana langmai makhon tarami asina maram oibana Kenan amani Wolfred na makhoi manakta jarok matam asidadi jamna chawruba sawom ama lerami hairiba sawom asibudi Kenan na hatoklami makhoi mayam asina halaba sawom asibu makhoi gi lefam asida poraklami matam asidadi Kenan na sawom asibu hale haibagi wahe asi nupa amagi mahamdagi Priya na tarami asina maram oibana Priya su Kenan asibu nungsiba phawrami masigi matungda makhoi mayam asi maham asida nungai thoktuna lerami makhoina party lora matungda Kenan na Priya da sumna hairami mamangi numidang adu lakhibadu sawom nate yamna fatraba Morbin hariba dragon aduni mahak amona halakini hairami hariba tanja asidadi Gunner hariba ningthaugi machanupa team asi laktuna maham asina makhoi akan momda khut thoknarami adubu Gunner asi maham asidagi maithiduna chatkhirami Gunner gi team asina jangan asi jaro matung asidadi Morbin hariba dragon asina Gunner gi team asibu mathang halami asina maram oibana Gunner gi team asina masa kannabagi namak Kenan na lehoriba maham aduda aikhoi muktuk kanbiu hain laurlami adubu Wolfred adi Gunner laklibasi aikhoida amuk landaba laklibani haiduna ten kyama kaplami adubu Gunner gi team asinadi
Wilfrid's gate asu thugaiduna changlami adubu matam asidadi Morbin hairiba fatraba degol asina makhoi mamangda miyo amabu faduna chakhibadu Wilfrid's team asina uhorami nongala matungda Cannon na makhoi mamaduna asumna hairami Morbin hairiba degol asibu fana bagidama maham asida jamna chawba lang ama thangna bagidama koma ma taw hairami asina maram oibana maham asi leiriba miyo sing asina jamna chawba koma ma tawra matungda maham asida thaw kaibu haijinduna lang asibu semulorami hairiba nubit asigi numidang asida Cannon amadi Priya makhoinina kariuma kharapu charing matam asida Cannon na Priya da mahaki wari amu lirami mahaki wari na horokpada aikhoina Morbin hairiba degol asi leiri maham asibu launa bagidamak Morbin sing asibu loin hatoklami adugi sumatakta Muhammaduda makhoi sing si hala matungda aikhoi mayam asibu loin lerami adumoi ma ikhang khangoduna Muhammaduda Morbin ama hingorami hairiba Morbin aduna Muhammadu leiriba miyo sing adubu mathang hatkibani hairami asigi matungda aikhoi gi siraba miyo sing asibu langthongnabagi lakpa matamda space asigi manungda Morbin hairiba degol asibu changaktuna Muhammad sira lakpani hairami Cannon gi wahaj tabada Priya namon thang pirami amuk sumangna sumna hairami haiba thang asi aigi panangon pipani mathongna leiba miyo amada khusina nabagi damak hairami asina maram oibana aini nongonda thang asi ngasidagi pirabani hairami masigi matungda Cannon amadi Wilfrid na Muhammad sira Morbin hairiba sa asibu makhoi ni sengkiba langadu thonnabagi damak makhoi anina jungle asigi mamangda lakpa horami matam asidadi makhoi mamangda Morbin hairiba degol asibu laklami asina maram oibana Cannon amadi Wilfrid na makhoi lepham adu chesalang matam adudadi fattaba Morbin hairiba degol asibu makhoi na fariba lang adu tahanduna mai thadoklami hairiba tanja asidadi room adugi manungdana mu piklaba Morbin amana mu Priya gi mapa adubu Muhammadu da hatoklami adubu nakal amoromdana mu mai chaklaba Morbin aduna Muhammadu leiriba miyo sing adubu mathang hatlami adugi sumatakta Gannar hairiba nupa asibu chu hatoklami masig matungda chawrba Morbin lasi Muhammad sin nathokna chenkhirami nongala matungdadi Muhammad si leiriba miyo sing asina Morbin hairiba sa si ki bana maram oibana makhoi loina thadokna chalami adubu Cannon Wilfrid makhoi team asinadi Muhammad si lehawrami asig matungda Cannon Wilfrid amadi Priya makhoi homna Cannon gi spaceship luki Muhammadu laktuna makhoi thang sanabagi damak spaceship adugi jot mache amu lawrami matam asidadi Cannon gi manakta fattaba Morbin hairiba degol adu lerami asina maram oibana Cannon na jam thunu kakhlak matam adudadi Priya di Muhammad si leramde makhoi ani na mu makhoi lefam asi jaw matungda makhoi thang bu sarami thang saba lor matungda guha adugi manung changduna Morbin asibu hanabagi damak makhoi laklami makhoi ni changagliba surung asigi manungda apikba Morbin aduna Priya bu halaga haina tawringa matam aduda Cannon gi team asina lamai khonjel asibu Morbin asina tarami asina maram oibana Morbin asina Cannon gi team asibu hanabagi laklami Morbin asina Cannon gi team manaka jawro matung asidadi Cannon gi team asi lotun lerami adu matam asidadi Morbin asina mahakna faki mi sing adu chadun lerami haiba tanja asi khudong chaba si lawraga Cannon gi team asina Morbin asibu halaga tawring matam asida Cannon na pai thang aduna Morbin adu jalami asina maram oibana Morbin asi Muhammad sigi thadokthuna kanna chenkhirami hairiba tanja asidadi Priya na kanna lawba khonjel asi Cannon gi team asina tarami asina maram oibana Cannon gi team asi ju Priya gi mak tamna kanna chelami adubu tanja asidadi Cannon lere Muhammaduda Morbin asi laktuna Priya bu hanabagi tawrami adudi Cannon na Priya da Muhammad sira thololu hairami adubu thokpa jadabana maram oibana Cannon na mangonda thangu piduna Priya na hairiba Morbin asibu Muhammad sira hatoklami adubu hairiba matam asidadi makhoi mamangda mu jamna chawrba maina chakhi Morbin adu lapai khonjen tarami asina maram oibana makhoi ahum asina ching adugi sunung adugi chenthokna laklami makhoi na Muhammad sidagi nanthokna chengai tawring matam asidadi Wilfrid ta attack torami asina maram oibana Cannon na jamna sawduna mahakna pariba thang aduna Morbin asibu halaga haina changla matam asidadi Morbin asi leramde adubu ikhang khangoduna Morbin asina mangona surokpana maram oibana Morbin asibudi ching asi makhada janu lerami tanja asi khudong chaba si Cannon na lawduna mahakna pariba thang aduna Morbin gi makhut adu kakratuna Morbin asibudi ising adu makhada taduna sikhirami masig matungda Wilfrid na mahaki ningthau oibagi lik adubu Cannon da piramduna mahakpadi Muhammad sira sikhirami asig matungda Cannon amadi Priya na chingamoi mathakta kakhalak matam asidadi makhoi gi lefam adudagi chakhiba miyoi sing adu turen adu mayada laklami matam asidadi makhoi anina heri hairiba angang adubu kanna kawrami amuksu Cannon na mahakna pariba ningthau adugi lik adubu Priya da piduna aina thabok mayam tawgadabu wali haiduna mahak Muhammad sidagi chakhirami matam asidadi Cannon na makhoi gi lukiba spaceship adugi manunga changlak matam asida mahaki nupi gi asiba ku adubu ising adugi manunga tawdun lerami adudagi mahakna ising adugi mathakta kakhalak matam adudadi makhoi gi spaceship adugi system aduna
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯅꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯅꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯦꯅꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯦꯅꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯤꯜꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯀꯦꯅꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯑꯥꯎꯠꯂꯦꯟꯗꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯚꯣꯏꯁ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ